kyani kana kwĩ andũ kau kawangana kĩlĩu mĩtũkĩ mũno, nĩwĩsĩ nĩ kwĩ mbandi ĩ mũyo, na wĩsĩ mbandi tene, kũyethwa kwĩ mbandi mbingĩ, by the way, wesaa kwĩthĩa mbandi, tyo wosaa kwona mbandi ingĩ, wesaa kwĩthĩa nifumĩte, ũkethĩa kwĩ mbandi syũvuma, ũkew'a aũme ala mainaa, weew'a mathĩtwa, etawa ta mũna ũũ, weew'a athĩtwa Isa Juma, akina Isa Juma ala weew'a, "Matamshi yako rafiki hayakunipendeza." Asu, akina ala angĩ weew'a mayina metawa ĩ, akina Nairobi Matata kana Nairobi Mashida, ma problem, kana John Muina, ala kipenzi Zaira, oh, hebu sikia, nina, ene. Isu mbathi isu wesaa kwĩthĩa aũme asu mekũna kũu. Ona mangeleva ila nesiĩw'a mudi ya mũlolongo ayina mangeleva. Embakasi ninakwenda umora. Yani wĩthĩa isu nĩmeũsinda. Nũndũ wĩthĩa mekũna vaa mũlolongo, ũkamethĩa maikũna Masakũ, ũkamethĩa kũte mbandi. Ĩthĩa nĩngĩ nayo mbandi ila nene Peter Mwambi. Kakai nĩwashika, lakini nake atutie. Ĩthĩa mbandi nĩ Peter Mwambi nake ndekwendeka. Auma kũla kume kũno athũsie. Kwanza ve mwĩtawa Ndolo Syano. Ũsu atwĩkaa ndavĩtũkaa vaa kwa kĩĩo. Auma vala ona uma ũko kũnĩa kwa kĩĩo avika athũsie. Kwisha. Ndavĩtũka. In fact, yona nĩ nambĩĩsyo likalika wethĩa no mwana kuo Embakasi. Mbandi yĩ thaa syĩkwo, lakini mbandi mwana ũsĩsĩte kwingĩva, nĩkyo kwĩw'a ndikwĩa ngũvangĩa syũkĩle Music Premier League 2024, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtasyoka tavangangĩ. Lakini nonie katika mtandao, vala nonie ĩla software ngwĩie tũnakwĩkĩisye nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mba wĩ mwini nĩwamina kũsusya. Ũithi ũkausũsya nesa, ũkausũsya ĩsyĩtwa yaku. Ũkaandĩka ĩsyĩtwa yaku, ũkaandĩka mbandi yaku, waandĩka mbandi yaku, syoka ũitũnenga namba yaku ya simũ, na ũiweta ĩndĩ area ĩla umĩte, na wamina kũandĩka vala area yaku umĩte, ũisyoka ũyĩtĩkĩla vaa ũtũtavya nĩweetĩkĩla ũlike kana wĩ interested, ũyĩkĩa yes kana ũyĩkĩa no, amba ndwenda, but no nĩngĩ, of course, ũiso ndikusia vu ũtekwenda. So yu nĩsisye nyamũ ĩsu namĩsisye ũu, naona mwana list ya mbandi ila syusũĩte vu, vau mbandi ndisĩ sivikĩte siana. No ngwĩsa ũkũlya chairman wa commission ĩsu yĩũngamĩe ĩthaũ yĩu. Yani nĩ mbingĩ ki. Na wĩthĩa mbandi ingĩ senior. Ĩthaũ yĩĩ ti ya mbandi ila senior. Mbandi ila syaminie ũshika, wethĩa mbandi washikie nĩwĩsĩkĩe. Avana. Mbandi ino sya mbandi o nini. Yo ya mbandi o ta aũme aa, mina o ĩ mini ĩkwambata yĩna volume 1, 2, 3 o vandũ vu. Lakini wasĩsĩthĩa nĩyambie ũkwata kũkosa mwana wolika katika redio, wĩthĩa yakosie mwana wolika katika TV. Andũ yu ta mũndũ ta Kaewa vala nĩnamwosie. Namwosete vandũ Nyekini. Lakini ena wathi mũseo. Namwosa vu Nyekini, namũatĩte ndatĩka 3 alika va. Weethĩa ona ndikũamini nyie, ndionaa kana Kaewa nũtonya kwosa kĩkombe. In fact, vela navangĩte ngona, ũsu kyamba ũthi nosu, kĩthi nosu, kyamba ũthi nosu, ona Kĩvuitũ. Ona Kĩvuitũ ĩla wona 07 kũthũkitwa. Kĩvuitũ no wendaa ĩkĩtwa masavu asu. No asiasya sisi akeka ĩtawa projection, no eka projection akasiringania. Ona Chebukati, ii kura inaendee. O projection no wĩthaa nayo si watielya vana na wa vana na wa vana, ũkaisya ũndũ vasongetwe, ũkakũna projection. Na isu nĩ nathi ya kawaida. Kwa hiyo nakwa ndiĩka projection yakwa vaa last year, no, na ndiasiasya ngona. Nĩnona o Kaewa nĩwũkĩte sawa, lakini wĩsethĩa vaa va kĩkombe. Aiye, ndikwona nĩngwona nthĩ, lakini vaa vangĩ vailyo vaa nũtomaendee ikali. Lakini mwana ũyũ Kamani kesi ũkũna wathi vaya.